Kaning rai nme law, dai Masha Kasha wa pyi shangun ma hpe yam sha na nga nna du sa ai n rai, shangun ma a amu galaw daw ya na hte masha law law a matu mara shi asak hpe gawng malai jahpu shatai ya na nga nna du sa ai. Marku a laika, daw kaba 10, daw kaji 45. Hkristu hta tsawra hkungga ai nu wa hpunau ni, ndai laban gaw shaning byi a prat naw ladaw 29 rai nga ai. Sahte lasha langai hte numsha langai a tsawra hkat lai wa ai lam hpe tsun dan mayu ai. Shan lahkawng gaw kanu kawa ni myit hkrum ai a majaw hkungran lai wa ai rai nga ai. Madu wa gaw shi a madu jan myit ru tsang pru ai lam n nga na matu, shan a nta hta nchyang shangun ma ni hpe shaga nna, ra n rawng hkra madu jan a matu lajang da ya lai wa ai. Rai tim, shata mi ram na ai ten, madu jan gaw, "Kawa e, ngai kachyi mi mung n pyaw nngai law," ngu nna shi a madu wa hpe tsun dan ai ten, "Rai taw, kanu e, ngai kawa hpa galaw ya ra na ta?" nga nna bai san wu ai. Madu jan gaw, "Nta hta shaga da ai nchyang ni hpe hkum tawn da sa, kawa, shanhte hpe shara ra hta bungli mahtang shangun dat u. Nta bungli ngu na shat shadu rai hkrut jasan jaseng ai lam mahkra, ngai na a madu jan galaw na," ngu nna tsun ai shaloi, madu wa gaw, "Nye a madu jan ya na zawn ba hkam nna galaw na hpe ngai n ra nngai. Hkum galaw law, kanu e, lauban jan zawn sha nga u," ngu nna bai tsun ai ten, madu jan gaw, "Kawa e, ngai grai tsawra ai nye a madu wa hpe ngai shat n shadu ya ai, rai n hkrut ya ai rai yang, ngai nang hte n nga ai gara hku pyaw lu na ta? Tinang a madu wa hpe tinang sha gawn lajang mayu nngai. Ahkang jaw rit yaw, kawa e," ngu nna ahkang hpyi ai shaloi, madu wa mung hpyi ai hte maren, "Nye a madu jan nang myit ra ai hte maren galaw u," ngu nna tsun dat ai. Shaloi madu wa hte madu jan lahkawng yan gaw myit ngwi myit pyaw kabu gara ai hte nga lai wa ai. Shan a kabu pyaw ai lam gaw shangun ma ni kaw du hkra hkam sha lu shangun wa ai. Bungli shangun ma ni mung kabu gara ai hte bungli galaw nna, shada ahku hkau kanawn mazum gam garan makawp maga hkat rai nna nga lai wa ai lam rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, jet ai tsawra myit shawang kaba nga ai ni gaw, masha wa hpe lata layung madi ai lam hta kabu gara sharawng awng ai lam n nga ai. Masha wa hpe mahtang ap nawng daw jau ai lam hta e kabu gara ai lam lu la ma ai. John Mark Mary ngu ai wa gaw, hpa lam mung lawt lu wa sai nga yang, shingra tara masa nan dai hku hkrang shapru galaw sa wa chye nga ai, nga nna tsun lai wa ai. Alexander Patton ngu ai wa mung, masha wa hpe daw jau lu na matu, tinang hkum madu tai hkra shakut ra nga ai, nga nna tsun da nga ai. Tinang hkum hpe dang lu ai wa chyu sha, masha wa hpe daw jau lu na rai nga ai. Bai gara lam ni hta shang lawm na rai tim, jin jin rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, kasi kamang la lu na matu, lam masum hku nna bai tsun dan mayu ai. Langai hta gaw, anhte yawng gaw lam mi n rai, lam mi kaba ai shara ngu na hta nga mayu chye nga ai. Kasa Yawhan hte kasa Yaku yan mung, kaba ai shara ngu na hta nga mayu ai myit ni nga lai wa ai hpe mu lu nga ai. Yawhan a laika daw kaba 1, daw kaji 37 kaw nna 41 hta, dai sape yan gaw shi tsun ai ga na nna, Yesu kaw hkan sa ma ai. Yesu gaw kayin yu nna, dai yan hkan sa ai hpe mu wu yang, nan hpa tam myit ta? Ngu nna hkap san mu ai. Shan gaw, Rabai e, nang kanang e nga n ta? Ngu nna san mu ai. Yesu gaw, Sa marit, shaloi nan mu na marin dai, ngu nna shan hpe tsun wu ai. Dai re ai majaw, shan sa nna, shi nga ai shara kanang re ai mung mu ma yang, dai shani tup shi hte rau nga nga ma ai. Yawhan tsun ai ga na nna shi kaw hkan sa ai yan hta na langai mi gaw, Simun Petru a kanau Andre rai nga ai. Dai wa gaw shi a kahpu Simun hpe shawng mu nna, An gaw Mesia hpe mu saga ai, ngu nna tsun ai lam rai nga ai. Marku laika daw kaba 1, daw kaji 20 hta, shaloi jang shi shanhte hpe shaga mu ai. Dai rai nna, shan gaw shan a kawa Zebedi hpe nchyang ni hte rau dai li hta jahti da nna, shi madu kaw hkan nang ma ai. Ndai bat na Marku a kabu gara shiga hta gaw, tsaw ai shara kaba ra sharawng ai myit a matu mara n shagun ai sha, shajing sharai ya ai lam hpe madaw galaw nna, dai ni e, langai n rai langai shara lu mayu chye ai, anhte a sharawng awng ai lam hpe Madu Yesu sharai ya nga ai. Mungkan hta ahkaw ahkang lu ai wa gaw, tingkyeng myit grai rawng yang, npu na ma ni grai jam jau hkrum katut nga ai. Lahkawng hta gaw, Marku a laika daw kaba 10, daw kaji 43 kawn 44 hta, nanhte hta chyawm gaw shing rai nga ai n rai, nanhte hta grau mayu ai wa kadai rai timung, nanhte a ali ama tai u ga, nanhte hta baw tai mayu ai wa kadai rai timung, nlang a mayam tai u ga, ngu nna tsun da nga ai. Ndai mabyin lam hpe lam lahkawng hku nna garan mungga la ga nga yang, ap nawng daw jau ai magam lam hpe sut masa bungli hku nna shakut shaja chye ai masha ni nga nga ai. Hpilipai mungdan na Jaksau Seng Shagu hta ga lashum kadun ka tawn da ai lam nga ai. Dai gaw, "Service is our business," anhte a sut masa magam bungli gaw daw jau ai lam rai nga ai, nga nna ka shakap da ai lam rai nga ai. Ndai ga si hpe mu hkrup ai masha shagu hpe ra n rawng hkra krum ya ai seng shagu company ni hta grau nna mari ai hpe e mu lu na mung rai nga ai. Madu Yesu a hpyi shawn ai lam gaw ndai zawn lam hta grau ai rai nga ai, lachyum grau mung sung nga ai. Madu Yesu gaw anhte marai hkum ngau shagu kaw na asak jaw ap nawng ai lam hpe hpyi shawn nga ai zawn, jaw na hpe mung myit mada nga ai. Anhte ap nawng daw jau ai lam gaw, myit kaba na matu, arawng aya lu na matu, arawng aya tsaw na matu, sut masa byin na matu, daw jau taw nga ai lam n mai rai nga ai. Karai Kasang a amyu masha hpe ap nawng daw jau nga ai lam nan gaw, chyeju hta chyeju rai nga ai. Karai Kasang kawn hpang jahtum e kumhpa shagrau na ngu ai hpe chye tim, Karai Kasang gaw kadai hpe mung jaji rai shagwi ai lam gaw n galaw nga ai. Tinang hkum nan wang lu wang lang lata la shangun nga ai hpe e mu lu ai. 1 Korinhtu daw kaba 9, kaji 19 kaw na 23 hta, ngai gaw shingrai gade a ahkang npu e n nga timung, malawng maga hpe lum la lu hkra, yawng mayawng a mayam ngai tai nga nngai. Yuda ni hta e Yuda masha ni zawn ngai tai nga nngai. Ngai hkum tara npu e n nga timung, tara npu na ni hpe lum lu hkra, tara npu na ni hta e tara npu e nga ai wa zawn ngai tai nga nngai. Ngai hkum Karai Kasang kaw tara kata ai wa n rai, Hkristu a tara npu e nga ai wa ngai rai nga nngai. Rai timung, tara kata ai ni hpe lum la lu hkra, tara kata ai ni hta e tara kata ai wa zawn ngai tai nga nngai, nga nna tsun da ai hpe mu lu ai. 2 Korinhtu daw kaba 4, daw kaji 5 hta, kaning rai nme law, tinang a lam hkaw dan ga ai n re ai sha, Madu Yesu Hkristu a lam hpe mung, anhte nan Yesu a jaw e nanhte a mayam ni rai nga ga ai lam hpe mung hkaw dan nga ga ai. Masum hta gaw, ndai bat na ja chyum mungga rai nga ai. Marku a laika daw kaba 10, daw kaji 45 hta, kaning rai nme law, dai Masha Kasha wa pyi shangun ma hpe yam sha na nga nna du sa ai n rai, shangun ma a amu galaw daw ya na hte masha law law a matu mara, shi a asak hpe gawng malai jahpu shatai ya na nga nna du sa ai, nga nna tsun da ai lam rai nga ai. Ndai chyum daw gaw Madu Yesu hta tingkyeng myit kachyi mi mung n nga ai hte, tsaw dik ap nawng daw jau ai lam hpe madun dan ai lam rai nga ai. Ndai lam hpe mung lam lahkawng hku nna garan mungga la mai nga ai. Mesia ngu ai janmau gaw Karai Kasang ngu ai lachyum hte myihtoi ni tau naw hkaw tsun tawn da lai wa ai amying shingteng rai nga tim, Israela amyu ni gaw mungkan a hkye la madu hku nna lachyum chye na hkap la da ai majaw, Madu Yesu gaw hkye la madu ngu ai lachyum pru ai. Mesia ngu ai janmau hpe shi hkum a matu n jai ai sha, Daniela daw kaba 7 hta rawng ai hte maren, mungkan htum ai nhtoi shani tara jeyang na matu sumwi jawn nna, du sa wa na masha e jaw tawn da ai shi a janmau hpe sha madung da jai lang lai wa ai, nga nna tsun da ai lam mu lu ai. Dai majaw Madu Yesu shi hkum nan, Son of Man, Masha Kasha nga nna jahkring hkring tsun shaga lai wa ai rai nga ai. Masha Kasha gaw law law hkam ra na lam hte seng nna, Esaia laika daw kaba 52, daw kaji 13 kawn, daw kaba 53, daw kaji 12, yu mu, nye a shangun ma gaw awng wa na ra ai. Shi gaw shagrau shatsaw hkrum ai hte hpung shingkang rawng nna, nachying galu kaba na ra ai. Na a lam masha law law wa mau mahka nga ma ai. Shi a myi man gaw masha ni a myi man hta, shi a gawng shingyan gaw shinggyim masha ni a hkumhkrang hta ahpraw nsam grau hten wa ai. Shing rai, shi gaw amyu baw law law hpe kanawng shabra kau na ra ai. Hkawhkam ni mung shi a man e tinang a n-gup pat kau na mara ai. Lahkawng hta e, Madu Yesu a hpang hkan nang ai masha shagu shi Madu a nni nkri lam hpe garan hkam sha na hpe sharawng awng na ahkyak nga ai. Ndai bat na, Marku a kabu gara shiga hta e, Yaku hte Yawhan hpe Madu Yesu hpyi shawn ai lam gaw, Marku a laika daw kaba 10, daw kaji 38 hta, Yesu mahtang nan hpa hpyi nga ai hpe nan n chye myit dai. Ngai lu ang ai gawm hpe nan lu lu na rai nga myit ni? Ngai hkam la na baptisma hpe mung nan hkam la lu na rai myit ni? Ngu nna san ai lam rai nga ai. Mungga hta lawm ai gawm hte kashin ai lachyum hpe yu ga nga yang, nni nkri lam a gawng malai rai nga ai. Gawm hte seng nna, Marku a laika daw kaba 14, daw kaji 36 hta, Aba, Wa e, yawng mayawng nang shabyin lu ndai, ndai gawm hpe ngai kaw nna shalai kau ya e, rai timung, nye a myit ra ai n rai, na a myit she rai u ga, ngu nna hpyi ai lam rai nga ai. Kashin ai lam hte seng nna gaw, Luka a laika daw kaba 12, daw kaji 50 hta, rai timung, ngai hkam na baptisma langai mi naw nga ai, dai garai n hkam hkam gaw, ngai nachying kyin la nga nngai, nga nna tsun da ai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, mungga hta lawm ai kasa kaba yan hpe yu dat yang, Kasa 12 hta Yaku gaw shawng nnan Madu a matu du daw sat hkrum nna, sai hkungga nawng lai wa ai rai nga ai. Hkristu a share shagan mung rai nga ai. Kasa Yawhan bai rai yang gaw, Madu Yesu a matu nni nhkri hkam nna, zinlawng langai mi de gawt shapraw hkrum ai hte, zingri zingrat amyu myu hkam let, du daw sat n hkrum ai sha, asak kaba u-gut gun nna, si wa ai wa rai nga ai. Shingkam dat nu wa hpunau ni yawng, Karai Kasang hpe tsawra chye ai, Karai Kasang a kashu kasha ni tai nga let, shagrit shanam ai myit hte masha hpe ap nawng daw jau lu ai kashu kasha ni tai nga lu myit ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga. Akyu hpyi saga. O Hpa Madu Karai Kasang e, chyeju mahkra a matu chyeju dum ai hte, nang wa hpe grau nna kamsham tsawra chye chyang lu ai hte, nang wa a kabu gara shiga hpe, anhte a sak hkrung lam hta hkaw tsun sakse hkam lu na matu, ra kadawn nga ai myit nyam marai hte, n-gun atsam chyeju ni hpe mung jaw ya rit. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Hkristu hta tsawra hkungga ai kanu kawa tara hkawra sara ni hte nu wa hpunau ni e, ndai laban gaw, Pranawng Law Daw hta 29 ngu na laban rai nga ai. Hti ang ai ja chyum mungga ni gaw, chyum mungga daw langai, Esaia laika daw kaba 53, daw kaji 10 kaw na 11, chyum mungga daw lahkawng, Hebre laika daw kaba 4, daw kaji 14 kaw na 16, kabu gara shiga Marku a laika daw kaba 10, daw kaji 35 kaw na 45. Ndai ja chyum mungga ni hpe hti nna myit sumru yu let, hpawn ni na nawku daw jau lamang ni hpe woi awn nga ga law.